I Ama Singh Hitu Narpuh, i halor jingyoo yong i chipot khubor wa toh daw em public hearing yong ka Mega Top Cement ha 18 tarik uni u bnai. Tæ i na liang i, i sñiawkhia hadooh atæ tæ wa i liang i, i tu sngi 9 tarik bnai u 10, 2024, i da labuh i jingthoh cha Pollution Control Board halor nongrim ban pyrchah ya katæ ka 18 jingthmu yong ka Mega Top Private Limited ban u pynmih ya u chna ya tæ karkhana ka pynmih cement. Tæ i am liang i, i tu sngi i da labuh i chithi lyngba u DC halor nongrim i pyrchah iwa toh, i nongrim wa pyrchah iwa khmat dooh toh halor da bun buri ini cement plant wa da em chwa chani. Nalor iwa ini nongrim wa da dep iwa i um bom um dih da dep wa ar riten hi halor itæ i jingbun jong bar jylla u poi chani, i da yuma ya pateng yong i mynstep mynkawi, i halor itæ nongrim i ya ini pyrchah jur i ka bad u artoh du pyrchah i ka hakot khubor le, i na liang yong i, i toh hatæ sngi 18 tarik, i toh lada jia wa jia le, i toh u yeñ bai u pyrchah i ka. I na liang yong ka seiñ HITO Narpuh Circle, i da yeñ pyrchah ya kani ka public hearing kawa daw man ha 18 tarik u bnai 10, 2024, yong kani ka Mega Top Cement Private Limited, kawa em heitai ha chnong Wahiajer, East Jaintia. Tæ nei daw wa pyrchah ya kani, wa toh da yoo katæ chibun tylli ki cement factory kiwa da em hapoh elaka Narpuh. Yoo i um em kitæ ki development, lane kitæ ki jingyoh kam yong ki khon samla yong ka Narpuh yong i kamjooh leh yong ka East Jaintia. Tæ neitæ daw u krum chooh u pynbun chooh chooh i kini ki karkhana pynmih dewbilat ha kani ka thaiñ yong i. Nei daw da yoo i ha la pait cha ka liang yong ka mariang da bun ki thaw da chah ktah. Khamtam ki pum pum chapoh yung chapoh sem. Khamtam ka um bam ka um dih kawa kyrdit bha i khamtam ha ka por aïom tlang. Kamjooh leh da yoo i ka jingchah ktah ya ka jingchit ha man la ka snem da ku ka jingchit. Tæ ka jingkyrduh khih leh ha man la ka snem da ku wa. Tæ neitæ daw i pyrchah jur i kani ka hearing yong kani ka Mega Top Cement Private Limited. Tæ kamjooh leh kyrpad ya ka sorkar ban wa wanrah phi da ki karkhana pynmih dewbilat. Kyrpad ya phi wanrah noh da ki kynja training center kam yong ki mechanical, automobile, ki computer courses ki bapher ki bapher. Kini ki khynnah kiwa em heini hapoh elaka yow yoh ki pyntbit ki lade ki deiwa lai ki lyngba katæ training center. Yow apply kam ki leh manda pass ki neitu pyni kini ki cement factory kiwa da em chwa. Tæ kamjooh leh kam ka jinge jingmut yong nga cha ka sorkar wa ya kani hi ka plan yong i lane ka jingthmu ka yong i wow pynchna ki da ka training center ha thaw yong kani ka cement factory. Deiwa em hi kini ki cement factory ku deiwa toh lang hi ki hadooh 80 tylli, yow pynlut ki yow chna ki katæ ka training center, ka jinglut ka jingsep leh toh ka jingbahkhlieh ka yong ki. Katæ ka toh ka jinge ka jingmut yong nga cha ka sorkar. Bad sa kawi leh i da maham tang e i ya ka sorkar wa deini chakhmat i na liang yong ka seiñ HITO hi, i ym e lad de u wanrah phi da ki cement factory hapoh elaka yong i. Neibhah i ymtoh ki jhur ki jhep ki u yoh u pynlang kat chooh ngait, u yoh u noh kat chooh ngait. Neibhah kam ka jooh klam na ka por cha ka por leh, kani ymtoh ka ATM yong ki heh spah. Du yoo kam ka jooh sñiaw iwa toh ka East Jaintia hi toh ka ATM yong ki heh spah. Neitæ daw i ymtoh hi wa chun i ki jakpoh leh yong ki won ki won. Kamwa em ki chnong ki thaw ki da support ki katæ ki jingthmu yong u tæ katæ factory ha chnong Wahiajer. Tynre ymtoh wa chun i phi ki nongchong chnong yong Wahiajer ne ki won ki won leh. Hynre i ka jingpyrchah yong i yoo i phi katwon da jot da pra ka mariang ka yong i. Tæ kamjooh leh yoo iwa kani ka sorkar ka yong i tang du surok leh ym ye bha wa pynbait. Kattæ katwon ka jingeh wa yoo iwa mad i hapoh kani ka elaka Narpuh ka yong i. Tæ nalor itæ dang poi sa kani ka cement factory, dang bun chooh chooh i kari, kat sa katwon un chah i katæ ka jingeh ka yong i. Tæ neitæ daw maham tang e i phi kam ki nongyalam kiwa em ha ka sorkar u sñiawbha pyndam nga kani ka hearing yong ka Mega Top Private Cement Limited kawa daw man ha 18 tarik u bnai u 10, 2024. Kamjooh leh ham wanrah de kam kitæ ki jait ki project wow tei hapoh ka elaka Narpuh yong i. Lymda kamtæ i ym bansi da ka um bam, da ka um snam leh u ye ñi leh u phi, ni ki won ki won ki wanrah i ka jingpynjot bha i ka mariang ka yong i. Khublei chiboon. Nga kam u General Secretary yong ka HITO Narpuh Circle. Kam da mait phang da u Vice President yong i, bad President yong i. Na liang yong development, na liang yong development la 100% Ong ki u da ka yoh jingmyntoi yong i yong ka elaka, hynrei kamwa yoo i kattæ patit du 20% ne ki development. Bad kamjooh leh, da liang yong surok leh da yoo phi kamwa leh bench ta cha liang wah. Bad kamjooh leh i da ong i leh ya kani ka hearing, i da pyrchah jur i ka. Wa dini chakhmat ka sorkar mi sa ym hoi de wanrah ko kai ni jait development i. Lada phai i kam ka hospital, ki school, ki college, ym em ki wi leh kiwa e development ka chini liang thaiñ yong i ka elaka Narpuh. Neitæ daw kam kini ki jait company, neini chakhmat mi sa ym hoi de wanrah phi i. Toh wanrah phi i di ki development, kam ki education, ki hospital, ki school, kamwa da ban biang association, neini chakhmat, sñiawbha, da kyrpad jur ya ka sorkar, ham e clearance ya kani ka Megha Top Cement ko pynman ko ha ka 18 tarik ya ka hearing ka yong ka, heitai ha chnong Wahiajer. Khublei chiboon.